Итогнен кендик речер битеги боже гуска бирини керагот чупускай дагы педагогический колледж тынч тосис 14 лахтан үрәтен саглабыта. Саха сергер үрәхтәһен систематын төрттәби дип басылды профессиональный кадрдыр биремнәби колледжга гылчтык. Бу бихи колледж битәр баллы үлелиләр итәтен арбытым кундук музыка для всех. Проект полилингвальное образование ден бо оголору кредактриттен кастатылнан саңарарга үйрәтер проект бар. Бо проект чәчәрчтенен кустук ден детская саттарга үлелер бо сакалытылнан үйрәтер методика эми бо биги колледж преподавателләр үлелеринен таксыгыта. Он тогнан малая педагогическая академия Дембар, бо беги республика вот осколаларн, которые улелибит, эрдеттен учутал болон багалах оглору, бо малая академияннан үренен ахаллар, онна бо бегиха уже белем учутал болох, потом багарабытир оглору үрек келеллер. Бо мане гвупас хартыската. Бо куратор Дарартурар, бо Татьяна Леонидовна. Олар, так, бо олар көрсігілері, бо баланы бігі физкультурна дилянтен бітер бет, олар хабарысқа ерінің әден, бі кім кімен, олар аш. Ондық жанлары ме біға ерінің тұралдарым дейлік жанлар. Так, онда кәнеке ауан сәтті ғылаққа, ұшқойна дилянаға, әвенскі дилянаға, ғұрупа ғылар. Оғылар әме бейлерін тұлларынан өрінер гына. Ол тауын алты ғылаққа сабылылар. Онтан бейін сәтті ғылаққа музыкальная деление ғылар. Ұшуталларын онына десақ өлелер музыкальный өләттері бәлемнер. Училищаға күржок ұрқаттан, түт яқникум сағаттан өлелер училищағаны мер ағыны күржоктар, онына олар, әлбі олар жарптан алар. Студенческие годы деньги были ранее кружоктар, ранее гидбрелянар, субботниктар, ян тохтара, харты скалара. Он воспитательный, вообще училище гана, воспитательный, или вообще самоуправление самой сайдывы кеме. Он ахуган сул оттолору гардылы, воспитательный үленен комсомол, студправком, он учком дергтан аллар. Олар бейлерен бейлере тохтанлар, салаяннар. Оле мене бусту прокомалар олар, комсомол, комитет комсомоллара, бу комсомол скай активтар. Так, бу комсомол, онна студ проком доктора салаячылара. Так, онтан кенеке, тоғын сыл саңатыттан училищаға тоқ. Студент года денетылар. Олар бұл маңайғы студент года бол бұттуға, оны ұшуталар рағанай конкурстарға кітталар. Преподаватель года денлерге бейу, преподаватель сөйтен призовой местен алалар, первый, второй, оны бапшы призовой местен алалар. Так, бейу училища выпускниктара, әме ұлаққан үліхет, партийіне үліхет боландақсалар, сәрі ғаны бітер бет, Горохова Евдекия, Николаевна, Цариханы бітерет, Юденке, Сулаха бітерет, оны правительство, өлі хиті болан тақсар. Иннекенте Гаврилевич Игнатьев, так, Харикенеттен бейін салар дақа бітерет, Чикачев бейін салар дақа бітерет, оны әме Лақан государственный деятелдер болан тақсалар. Онтан кәнеке Сарикенеттен бітер, кәнеке Алто, Хеттонс, Ауан салар дақа бітер бітеттен, Тимкимен, Гуляев, Гламарева, Глушко, эми беги выпускниктар бит. Училищене бетер бит ученыйдар, оғылар эми үксілері белерін, иннеки кәскілерін наукаға анылар, манда беги барларын келдер бит, ақпыт самекі жағы соғыстартан келдер бит. Олар істерегер Соломонов, Никита Гаврилевич, Попов Борис Николаевич, Тимофеев, Дмитрий Семенович, он да атыттар. Он қасты кейі бітерін біріндер, мұны ғұрыячы бол бұттыра, Курилов, Гаврил Николаевич, Рыкунов,
физкультурный ветербит Юмшанов Степан Накентьевич. Мне уже бегал музыкальное отделение Барболан, пока не имел улакан биллилях артистер таксалар, Лина Анигина Егоровна, Самсонов Александр Парфеньевич, школьное отделение ветербит Варламова Анастасия Николаевна, школьное отделение ветербит Сосин Алексей Ильич, заслуженный работник культуры. Физкультурный ветербит Джирков Семен Семенович Сарика Тылага. Он Кириллин Дмитрий Васильевич. Библиотечное отделение ветербит Сарихана ветербит. Белиля журналист болар. Физкультурное отделение выпускниктора Лахан Эмми заслуженный тренер. Дар физкультурной тренер, дар, заслуженный работник физкультуры Буланлар, он был въехала мастера спорта международного класса, физкультурный отделение ветербит олар. Сахаринары, эти ханы, сайнара, педагогическое училище отделение, это был сеттон сахантуалар, он был эти беги руку. Алабы түрттәбет, үшіталы бұтын ақтын ақиқ бұтын бағыры бұт. Оны ананеттіға бұ физкультурный отделение бастан арылдыдығыр ұлықын өңілің бігі ұлықынна үшіталы бұт. Татьяна Леонидовна Синявина. Кені 1939 жылға Московской тағы педагогический техникумы бүтерен кәлін бұ жағызғы көріпқа физкультуру үшіталынан ананан осколы олырын әтқан өттіні сайын регулялі әбіт. Ол кәнеттен 39 жылдаққа Жокускай Кораттағы спортманы физкультура комитеттер кейірен. Нәхіліне әдер үшчат үккәдігар сүдді ұлақан сүнкен массовой спорт физкультура сайдығыдығар бәйтін ұлған көрілерін келілер бітті. Бігі әділіне бұд түрттен етігер кені ұлған сүнкен өңілі ақ. Бігін сылдаққа ділі бұ физкультура спорт сайдықта мүліктенірін, бұтарынырын бұ мистерсті прошуршене ұсығысы білетен ұрақ тағыр бұта. Ол ұрақ түмігінен 1905 бігін 2 сылдаққа бігі үшіліше бұтығыр физкультурна әділеніне арылдан үлетін сағыла бұта. Жонны бұ бастықы тәрер үшітал бұт, завид үші бұт. 1905 бігін 2 сылдақтан бастығы қардықтың оңырын, бастығы қардықта исторический хоғыз көріңнәк, той етірген бастан ұшыталары талығыға үдді өліқан ұлыққан сүнкен үліні кені ағалағыда. Қардықта ұшыталары талан үлілетігі, үйреттірігі болбыта. Ұшыталар бәйлері ұшқоғаннақ үлілерін кетен көрін сайынларан бәйлерін ұшыталар квалификацияны үддетігі өреқі ұйттыран бұ әділеніне сайдықтығыр сүнкен ұлған сетігілерді әті. Ол күрдің бігіғаты бастықы ұшыталар бұтынан болалар, кенігіті тәңгілі әбіт ұшыталар Валерий Пантелеймонович Кошнев, Евгения Викторовна Бек, Николай Петрович Семирнов, Гаврий Гаврилевич Сарамятников, онтан да атыттар. Ити беге бастың сағылабыт ұшыталар бұт кенелер. Бұ күн ғадылы физкультурный отделение әлбәқ ұпысынктары үйеретін иетен тахаран. Беге республикатығыр спорт, физкультура спорт сайдықтығыр сүнкен ұлыған суалталақ. Бүгін күнгі беге ұшыттар бұт бәйлерін үсқоғаннуақ үйеректерін тахынан бәйлерін көрдірілірі. Республика рейхігер бұл батақ, республика тағығар, тағымығар күтті тие білдер. Оны бұ Татьяна Леонидовна Синявина бәйті энтузиаз сағылабыт ұшысал бұғытынан кені идеялыра, кені көрігілері физкультура спорт сайдықтығар бұ студенлер ортолырығар. Оны бұ студенлер етер ұшысалар иккәддаларығар үрді әлбәқ өлені бәйтін методикатын келдірін ұшысалары үйереттірін. Улахан оны оңыран тұрар.
Заведующий, да, Синявина Татьяна Леонидовна Кеннеттен, Тыгынча, Тоус Сюз, Алтон Хеттеглака, Масагутова Вера Петровна Ден, заведующий Дан Саглавта, Кенника Тыгынча и Кесылгадлы, Утумнахтык, Улялян, физкультурный, кадр и тиге, Эльбек, Учталар Велемневита, Балтара Тыгынча Тантакса, Учталы Велемнен, он Сюз Тантакса, спортмастер Дара, Таксуктара, российской тахамнах, он международный класстах, алтах, спортмастера и тельян таксута. Кени улялир кемнергер, учебный планнер, улартаннер, институт физкультуры, кэта улялянер, маны битарбит колледж, студентнера, институка кирер, киреннер, икис курстан уверенер, браво улбытара. Он на тыгынче тоусюз, тоуан тоусылака, Чурапчыга спорт школа интернет база тыгар, физкультурное отделение филиалын ареннар, билеген анна институт болан уэлли турар. Вера Петровна. Кене уланна Омскеттан бейте уэраган, институт уэраган битарен келбите. Манна кален Сака Государственный институтка эме өрхоусыл уэлэлэвите. Во кинекота тенге улелеспит беге этиктир учталлар бит преподавателлар олар олар бу мен саган улелебит Егоров Константин Никитич Винокуров Дор Иванович ван республика барты билер кейт авалыктар Таисия Никоновна Виктор Сыбыкович Круз Галина Владимировна Гончаренко Александр Михайлович Хомогорова Людмила Яковлевна Версил завуганы не мельявите, колдежка. Он на бу билдер биеге общественной, он на государственной деятельдер бит физкультурна салтан итлен таксуттара. Ким кимен Александр Николаевич, Глушко Дмитрий Евгеньевич, бары республика билдер Гуляев Михаил Дмитриевич, Платонов Дмитрий Николаевич, он на даттар, он на бу институт биеге кем туттар, им выпускник тарбу на буллар. Институт преподавателя Сергей Афанасий Афанасьевич, он на был Чорпистау Густанский институт директора Готовцев Иннокентий Иннокентьевич. Бу Эрсил кене улялиргер, ауту пьесылы бы улялян, маннык республика быт физкультурага кадрдары бәлемнәһенгә олыс сүнкен кылатын келдерен, веге олыс кен туттар кейбит болар. Китенче он асылтан в отделении салаян оларабун, беге отделение ватыр физкультура, он адаптивный физическая культура специалистыри белемне бит. Саңа ФГОС условиятынан уроктары, физкультура уроктарын, класс тағынағы үлелері белемне бит, выпускниктар бутыгар өреттері бит компетенциянан, он бүгін отделениеға Николай Николаевич Ахлопков, Федор Гаврилович Сивцев, Александра Валентина Анахина курдук, опыт тақ преподавателлері кітті беге отделение выпускниктары Беккелилихичаллар, Аял Владимирович Иванов, Альберт Спартакович Антоев, Иван Васильевич Максимов, Эвелина Петровна Васильева, Тахара Лахты Кулилихичаллар. Кенеры кытта тенге, беге отделение выпускницата 2019 жылға, физическая культура, спорт, фитнес компетенция, World Skills чемпионаты гар, Тольятти Коракка сетегелахты кытты бұд, Николаева Ивана Рианамны лилихичар, бәлерін тоқтарыттан, таварыстарыттан қалсыбаққа лилихир. Маннык выпускниктар келен көлінелері үлелілері өте традицияға көбілді. Бұйыл беге отделение бұтығар Хүсағы ғонча студент 9 группаға өрін ғаджалар. Онына бұлағына беге бұты бұйыл өрек жылығар наборға білімден ғаджа бұт. Пескутурны здравительный спортивный мастерный үленігіті беге колледжка бір бастың месте атурар. Та бүлене болланы беге кайнта гыта өткен әтеребе полақына, та бүлене беге бұ спорт клуб әрелген бұ студенттар тәреттелер бар, клубтыра, ол олар салайыны талар. Эти клубы болланына 2005 сыллаққа, 10 тауға бұ директоры итеребеліға сол бұячыта Мария Гүргөніне Павлова Кауле әнінен бейтері біппет, аны бастығы лидерінен Анисима Барбары Битарвені ген әйдеркен қыз ете үліне сағылабыда, ете кәнеттен өттон, ұстудендар сұлттан сұлайы сол бұғын ете үліне үліден келілдер.
табигунгу тургунан барата 11 лидер үлелетен этих Канада. Так, он основном эти улелилеры, кинидер кине болар, бо биек колледж путигар, бо пискултурна, зривизина, спортивная массовая улелилеры, гиты болар, курактерхитер еллер, олтерия дженнер, оглы сюддаган дженнер, бо бейлере улахан үлені бараллар, оны сюддаган үренеллер, элбек билини ылаллар дед этих Канада. Он это же был коротко коротките волнун, республика де коротките волнун, а Россия де коротките волнун. Мы бегу кулупутутан баран кутту бологлар сюддаг элдактар. Билин болен не битер бегу волнагана бу кулупутен истек ангатен российская студентская спортивная клуб терьяпутен магарабут. Олин болен он навче бастыга хантылар ангулландреллер, он на тон миллиллер, он не бегу нистиях питьен этих пеннада. Так, вон оттам бегунгу кингемин билетен этим это, бу бихиге оғылар бы сүйдеген ден спорду сәңәрәлдер, сөпілілдер, онна жарықтаналылар. О күрді бу бүгін бихиге ағыз Россия онна Сақайрын спорду мастерлары берін ажалылар. Оны тағынан 14 спорт мастерға кандидат оғылар бағылар. Олақ еті спорт мастерын толырынға сүгі абыт оғылар ден әтек қанады. Оны тағынан оттан бу Манчаро ойнуларын абсолютный кайлага Малерия Олисова берене хаджар. Манчаро ойнуларын кайлага Скотуга Мудогорияга абсолютный чемпионка та Диана Павлова курдук. Спортсменкалар баалар. Оны оттан эти полевой стрельбага Россия спорту мастера Эдеркен Алина Готовсева жан кыз биега берене хаджарлар. Тетей күрдік оттан биеге бу билингі күнге бәйбет испетегер бу физкультураның спорту сүрдаған сәңарабет. Оны жарықты бұд, үлені ғыта бұд. Бәйбе колледж бұдығар білеген 2-3-тан тақсауға бұл спортынан 17-те көріңге, спорт 17-те көріңге жарықтыналар дене тек қанады. Ол ата олағын аттан бейгі бұл колледж бұд 30-39-те 4-денче бұрғының бейгі бұл спортынан бүгін күнге жарықтыналар жар ұстудианлар дақ бұд. Оны өлігі тұттан етендік тәтіміне ақтик баратура дене тек қанады. Педагогический колледж, музыкальное отделение Тарылдыбыта уже был октябрь 15 миллион доллар. Олеген мен этихым бағарауын бұл тақсы бұт кенеге тұғынан, наполняя музыка сердца ден. Конечно, бұл кенеге тақсы бұта юбилей 6-10 сылығыр, музыкальное отделение кенегер. Олгыннан бұрам бұманна бұл кенеге аға барыт ұрут үлелевіт завучтар бұт, Романов, Тове, Гаревая, Алтухов, Куртов, Орехова барыбалар. Онна билеген әтехпен бағарабын ұрыт үлелевіт ұшыталлары, Биллилях, Атах, ұшытал бұт Владимир Семенович Жирков, методист ұшытал, Гоглева Татьяна Иннокентьевна, педагог методист, практика бағаны ұпыта, оғы бағаны өреппіте. Онна әтехпен бағарабын билеген үлелевіттер Томск Анастасиева, анауына музыкальное отделение үлелевіттер атта. Онна бүгін үлелевіттер ұшыталлары, методистер әтехпен бағарабын Вашингтон Ангелина Николаевнаны. Онна кем хоры күтті өлелер, Владимир Семенович Жирков білер, сводный хордағы дебет, мұзкой хордағы бұд. Онна білген бұл оркестрдағы бұд, оркестр Баяновтен бар, Михайлов Николай Абрамович, күрутын рағаны конкурстарға күттан, оғылырын күтті, оркестр күтті, лауреатқа звания бөліне қалбытта. Онна бұл музыкальное отделение бұд, өйерек бұд, тұхары бұл өлелі бұд тұхары. Үйрәмет ұшыталар, ұстудиянлар бұтын, үлелевіт ұшыталар бұтын. Бағалысты бұл октябқа дылы күрағатар видеоклип күрдік, бір минут әләк клипы бәғат үләғат тұғынан, ұғылырғыт тұғынан сұрыянғыт бәға ұтарғыт болыр жүгі болу өте. Бәге ол юбилейіне мерепеят елтір, оны тұтту өте біт. Оны бүгін бұл олаттар хордарығыр, бәге хамай ұрақ, северні ұлықтартан кәлбеті олыр. Мужской хор галдылар, студенческий мужской хор ден аттывыт. Онна сводный хор бар, студенры кіттілейлі біт, хор учуталар маннами ыллахылар. Онна вокальный ансамблы кітті Михеева Вероника Прокопьевна өлелір, Борисова Лилия Федоровна өлелір. Онна бияха үйрәміт студенлар бұт, выпускниктар бұт, бары осколаға, онна детсатқа, жоғырдақтық, наға чөйді үлелігі жалар. Онна үрдік өрі қакиренлер, ұрыку өрәмбіт тематическай курсовой үлелерін, дипломны үлелерін тұттанлар. Хаға тематика научны үлеға күтталлар. Кандидаттар балар, Семячкин Галина Алексеевна ден, кандидат педагогических наук, бияқ үлелігіттер. Онна бұл научны үлені, международны конкурстарға
кыттыган үлелен такайра олорун белемнир инюшнерин антулин аттахпан багарабын. Онна билдер бияха уроку выпускник Патафонская, выпускник 2002 года Всероссийская конкурская ме маннолахан номинациян ылбытта дене техпан багарабын. Онна билигинги үйрене, осколау үйрене хаддер олору барыларын беге Вераха Кирин, Вераха Каленгит, Веренин Ден, музыка Радиорда, Талана, способность Тахолору, Грабан, Вераха Каленгит, Вераха Кирин Ден. Бо World Skills Россия Ден Хамсаханга, Ирина Павловна, любимого Кюлехенин Кирбите, Олкурдук Амбастан, ике преподаватель Баран Уренен Кельбипит, стажировка Ланан, Джо Антон Лата, ике тынча Уансетте Салтан, Джо Кускайдага Педагогический колледж, бит, Республикага Итыллар, чемпионаттары Курук Кюлюр, он биги база бутыр Курук Итыллар, бит чемпионаттар бары. Олкурдук ике тынча Уансетте Салтан Лата, бигига кекке сетихилер дэхпит, Билигин обсенен икки сүрүн компетенция биехаулелир олкурдук дошкольное воспитание ден онна преподавание в младших классах ден. Ага. Ситихилер бит тустарнын этер боллакка биеги выпускниктар бит, үз курс студенттары, Россия финалыгар кирен тураллар олкурдук дошкольное воспитанияга бир финалист ахпыт, онтон преподавание в младших классах, ден компетенция битыгар, үз финалист ахпыт. Быйылгы үйрақ жылгар әме бихиға сетейлі ақсыл болла, ол курдук Дмитриева Александра ден КП үз курсын студент ката, финалға кирді, онна медальон за профессионализм алла. Аны ДМ экзамен туғынан етер боллаққа, ДМ экзамен ғад бігеге икі түгінші он ағыз сылтан білімнен әммет ФГОС үрдебілінен коррекционный педагогикаға именно ДМ экзаменен түміктү бүт государственной итоговой аттестацияларын. Манна боллағына бастықы выпускниктар бұд икі түгінші он ағыз сыллағылар. Кинлер боллағына былырын туттар бұттара. Сүрдәк сетейлі туттар бұттара. Ол курдок 6-10 бұрығын қачысыны көрдер бұттара. Онтон боллағына бұйылғы өрәк жылғар әме тұтты бұд маңның демонстрационный экзаменден. Бұ демонстрационный экзамен мұтын боллағына студенттар әме сетейлі ақтық туттардылар, сүйіз бұрығын қачысыны көрдерділер. Оннотон тухтен тухолан этихпин багарабын, биги преподавателлер бут именно практически өтүттен оғолору күстәхтік білімнилер, методистар бут күстәхтір, олеген биги студенттар бут бу именно реально смоделированная ситуация по решению производственной задачи ден, демонстрационный экзамен исқоғану, ол онно үчігетік бейлерін көрдірділер. Көрдірілер. Онтан әхелгі өрекчілігер колледж бүтінні қазберді специалныға барыта бұ демонстрационный экзаменға керектіғ. Онан әхелгі өрекчілігер бігіне сүрдіғ, күстіғ, олақан исқоғаннағы өлі көтір. Әделерін бағылылары гар әлбәқ ұлпытта құшуталар өретелдер. Бұ сылға үр бәхетті студияны өренер. Хәтті выпуск тағығын выпускниктартан Республика арас улустарғар үлелер сетейхі ләқтік үлелі сылжалар, ұрықтыра үрдік өрәк қығаларғар өрәктерін салғылдар. Бұл үрін коллективны пространство чайын мөведенінен ғыранғылы вүкей бұпыт. Онды бейхай кемелінік күйіз суммаға бұл оборудование ұламыт үлелән ағаланыр әбіт. Бейхай болланна тох основной гел биттен оғолыры бирге түмен, бир идеяла оғолыры түмен мультик оңыр ғаджавыд. Бастығы мультик бұтата доғыр дуларден, бес сериялақ болықты. Бұ 20 хүбөбес тоққа майға екі серия өтағысты. Бұ хүрін ұраты бүттен болағына мультиктар бүтін үз омықтылығар тұл бастан тахарывыд. Ол сақалы, әбәнні, он әбәнкілі. Туа бес бөлігінің өлелі бі тоғылар арар тамыд. Бастығы бөлік бұп болғаны сценаристер деннер. Олар болғаны сценарий, хүриялар, геройдары, токуидулар,
Икистох под аниматор для денер, компьютерка мультикурдугоран тахараллар. Узбелах бы полла на зушкалар. Тур узбелах бы полла на доктор. Переводчик тогда на тут, пихикет, толбачеттар. Ибен, небен, келей, толдарга, толбаста, мираллар. Он на джахаме битехер болы бэхэс бэлэх бэд, виньяман таша олара. Этэн нубарта, бэй студенты бэбарта ахваттана хэджаллар. Сценаристар дэннер болан дэшкольный образование тохтара, студентара. Кэннер бэя сценарий токуйдуллар, геройдары толкуйдуллар, онтон педагогика дополнительного образования дэн. Гауэрнер студентар болана тох анимация мораллар, озвучка мораллар, технический этюн, үксюн, педагогика доп образования олар илян хагалан терегеллар. Он херге эти музыка, эти минугун, плюгун, музыкальное отделение вот студентара. Он на улхан кемена мораллар, он на суфу начальный класс уретер тох преподавательдар омук тылгар бейтен тылбастан берелді. Оны херге бейгі тоқтар начальный класс оғылырын әме еңірім мұд анимация мұрыгы өрді әдзевіт. Бастық үнна әнекетін бейгі 5-6-та омук тылгар тылбастан тахар арғына өт. Оның атын осколырғы тәйбі үлілігін бұл именно хақалы бұл Ағаяқ, Ақсанақ, Нұрваттар тоқтарын, тылдарынын, үргүтінің дұрықтынар бағалағын жауын.